Prvo mjesto po odluci naših džemada. Meni je žao večeras nosio se jedan tekst za njihovo kolo, ali je prekinuo. Kaže ovako, evo dili, repe, jarana, kolo vode skupa godinama. Prvo mjesto repa i adila. Hajde, jedan aplauz. Ajde, da se slikamo. Ajde. Idemo, pobjedničko kolo. Ajde, lijepa.
bravo. I veliki pozdrav
Ovo